بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, afiat, panjang umur lawan kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Al-Mukhtasar Al-Latif. وسننه السواك والتسمية والوضوء قبل الغسل وتعاهد المعاطف وتخليل الشعر والدلك والتثليث. Adapun sunat-sunatnya mandi wajib, jadi ini berbicara hal-hal nang dianjurkan dan apabila digawi ketika mandi wajib dapat pahala. Dan ini di luar yang fardu. Yang fardu semalam niat dan meratakan banyu saawakan. Kulit, baik kulit, baik rambut harus rata. Adapun sunnah-sunnah mandi wajib. Yang pertama as-siwak, basiwak. Sunnah jua ketika mandi itu bawa siwak, basiwak. Sebagian ulama modern, kalau pian basikat gigi, niatakan itu sebagai siwak karena sama-sama memiliki tujuan membersihi gigi, insya Allah dapat pahala jua. Jadi sikat gigi salajur mandi gitu nah. Niatakan itu siwak, insya Allah dapat pahala siwak karena sama-sama membersihi gigi. Yang kedua, at-tasmiyah, membaca bismillah. Ketika mandi itu pertama kali baca bismillah. Supaya gawian kita mandi itu dapat keberkahan dari lafaz bismillah. Siapa tahu kan nang bujang-bujang kalawasan membujang bebacaan ketika mandi timbul banyak gadis-gadis handakan tuh. Nah. Ya kan ada nang kisah-kisah mandi kayak itu wahini. Banyak bacaan, wah, lawas di kamar mandi. Rupanya membaca amaliyah A, amaliyah B, sekira mandi itu banyunya beberkat. Lalu bubuhan perempuan melihat jatuh hati. Wah, kada usah melelain. Kada usah melelain nang kayak itu. Cukup bismillah, mandi wajib itu dapat pahala sunat. Wal wudu qablal ghusli. Disunatkan jua wudu sebelum mandi. Jadi kayak itu memang wudu dulu, walaupun pian hadas besar, junub, wudu dulu, hanyar mandi. Itu sunnah kayak itu. Kada wajib kada, cuman sunnahnya ada kayak itu. Dapat pahala kalau pian baudu badahulu. Wa ta'ahudul ma'atifi. Sunat pian itu memperhatiakan lipatan-lipatan kulit di awak. Sunat apabila sudah yakin banyu sampai. Kalau belum yakin banyu sampai, malah jadi wajib memperhatikan lipatan-lipatan kulit di awak. Khususnya yang lamak-lamak. Yang lamak-lamak tuh kadang di sini ada lipatan. No. Iyalah. lemak-lemaknya, nang di sini ada lipatan. Kalau menyiram dari atas wara, bisa jadi kada kena bagian sini. Lalu bagaimana? Buka lipatannya, siram. Manglamak-lamak lah, ulun kada manglamak. Apa-apa nang talipat-lipat dari kulit nang gelimir-gelimir. Nah, tahulah gelimir-gelimir. Nang gelimir-gelimir. Banyak lipatan sini-sini itu, perhatikan. Lipatan tuh jangan sampai kadada nang kana banyunya. Ujar Nabi dalam hadis, "Tahta kulli sya'ratin janabah." Di setiap helai rambut tuh ada junub. Artinya perhatiakan bujur, rambutnya nah seksama rata banyu harus. Karena ada junubnya, termasuk kulit-kulit nang gulimir-gulimir. Nang gulunya nang banyak lipatan. Itu buka sakira kana berataan. Parut, batang paha, batis nang gelimir-gelimir. Kalau yakin sudah kana banyu berataan, maka memperhatikan lipatan hukumnya jadi sunat. Tapi kalau masih belum yakin kana banyu di lipatan itu, singkapi, sirami, wajib jadinya. Karena apa? Mandi wajib harus seberataan kena banyu. Wa takhlilu sya'ri, disunatkan jua menyela-nyelai rambut. Nah, supaya lebih yakin. Kalau memang inya belum yakin banyu kana rambut berataan, jadi wajib menyela-nyelai. Tapi kalau sudah yakin basah berataan, menjadi sunat ja menyela-nyelai rambut. Wadalku, disunatkan jua apa, adalku, menggosok-gosok badan sambil disiram banyu. Nah, sebagian madhab di luar madhab Syafi'i mewajibkan adalku ini. Sebagaimana pernah dibahas dalam bab wudu, di bab wudu itu madhab kita Syafi'i sah-sah aja pian sekedar mananai banyu. Keran kah, apakah, air mancur, pian tanai muha, lalu niat nawaitul wudu'a, sah. Tapi sebagian madhab ulama mengatakan harus pakai adalku. Apa adalku? Digosok. Jadi harus tangan sambil menggosoki banyu. Kalau kita madhab Syafi'i kada wajib. Sebagian madhab lain mewajibkan. Sehingga al-khuruj minal khilaf mustahab, menjaga perbedaan antar madhab itu hukumnya sunat, sehingga disunatkan jua bagi kita menggosok-gosok ketika mandi. Jadi kada cukup betanai banyu wara, nah betanai, tapi sambil digosok sunat. Kalau kada begosokan sah, cuma sunat digosok sambil nah. Dan penting, ketika mandi wajib, banyunya itu harus murni, kada bercampur. Nya ada jua orang mandi wajib tuh disabuninya awak sawakan dulu. Hanyar inya mandi, niatakannya nawaitul ghusla, atau nawaitu fardal ghusli. Itu basuhan pertama kada sah. Kenapa? Banyunya bercampur sabun. Yang sah untuk mengangkat hadat, banyunya bersih. Lalu bagaimana? Mandi junub dulu, tuntungakan saawakan, rata, terangkat sudah janabahnya, hanyar bahasa besabun. Hanyar bilas kedua kalinya. Nah, itu nang bagus. Jangan sekali basuhan bercampur sabun, pian anggap itulah jua mandi wajibnya mangkat hadat, kada sah. Kenapa? Banyunya bercampur banyu sabun, lalu menjadi maun mutaghayyirun, air nang berubah warna, rasa, dan bau. Dan itu kada mengangkat hadat. Banyak leh nang kaya itu, mandi wajib besabun. Ratakan banyu saawakan dahulu, banyu murni kada usah besabunan, tuntung terangkat hadat besarnya, hanyar imbah tu besabun nah, dibersihi. Katiaknya, apanya berataan, hanyar bilas pulang baasa. Yang penting mandi pertama tadi nang saawakan itu nang mengangkat hadat besar. Jangan nang sampai sabun-sabun. Maka, Bib, tujuan mandi itu bebersih. Kenapa sabun kada mengangkat hadas? Memang kaya itu dalam fikih. Yang mengangkat hadas harus banyu bersih. Jangan maun mutaghayyir, air nang berubah. Amun mandi wajib pang pakai banyu kopi ya, Bib. Habis kopinya kebanyakan. Nah, itu kena dibahas setelah ini. Sah kada bersuci pakai banyu kopi, banyu teh, dan yang lain. Wa tatslits, yang terakhir sunat dalam mandi itu at-tatslits, menigakalikan. Artinya ditigakalikan basuhannya, sunat. Faslun fi syurutit taharati minal hadatsaini. Nah, ini tadi. Masuk pada pasal syarat-syarat sah bersuci dari dua hadas. Artinya nih syarat mandi wajib, syarat sah mandi wajib, dan syarat sah baudu. Makanya disebut syarat-syarat sah bersuci dari dua hadas, hadas besar dan hadas kecil. Syarat-syarat sah bersuci, syurutut taharah. Syarat-syarat sah bersuci anil hadatsil asghar, dari hadas kecil, wal akbar, dan dari hadas besar. Yang pertama, al-islamu. Urangnya harus muslim atau muslimah. Itu artinya, selama seseorang belum memeluk Islam, garis miring kafir, belum bersyahadat, maka kalau inya memaksakan diri baudu, wudunya tetap kada teranggap, kada sah. Atau ada urang kafir handak masuk Islam, namun sebelum bersyahadat, aku niat mandi wajib dulu, jar. Selama belum masuk Islam, mandi wajibnya kada sah. Harus inya dahulu bersyahadat masuk Islam, baru mandi wajib, begitu pula wudunya sah dalam fikih. Mengertilah tuh, Islam. Yang kedua, syarat sah suci dari hadas besar dan kecil, at-tamyiz. Menggapai masa umur bisa membedakan mana yang baik, mana yang kada. Ingatakan arti tamyiz. Tamyiz itu batasan umur di bawah balig. Kalau balig itu lebih dewasa daripada tamyiz. Tamyiz ini 7 tahun, 6 tahun. Sebagian ulama mengartikan tamyiz ketika seorang anak bisa membedakan mana api, mana batu yang panas, mana yang kada panas, nang kada meolah sakit. Ketika kakanakan sudah tahu ini panas, ini kada, itu dikatakan mumayyiz dah, tamyiz. Rata-rata umur berapa kanakan nang tahu kaya itu? 5 tahun, 6 tahun. Mengerti dah inya lo. Ini nak ai tahi kambing jangan diapai. Kada baik. Cak kacaknya belum tamyiz. 2 tahun, 3 tahun biasanya. Kalau sudah tahu, ih bau ih. Diunjuki duit nang warna abu-abu sadikit jinya. Diunjuki nang warna hijau, kawa nyucuk pentol. Nah, tahu di duit, tamyiz. Dan itu kada mesti jar ulun 11, 10, 9 tahun. Kadang 5, 6 tahun tamyiz dah. Kalau sudah kakanak menggapai derajat tamyiz, bisa membedakan mana baik, mana buruk, mana yang memudaratkan, mana nang kada, di situ kalau inya baudu, wudunya sah. Dianggap ibadah. Dan pahalanya bagi kuitannya. Nah, mengertilah tamyiz tu. Jadi ingatakan ada bulug atau balig, ada tamyiz. Bulug tu di atas tamyiz lagi. Kalau tanda balig bagi anak gadis, ketika keluar darah haid. 9 tahun ke atas keluar darah haid, balig anak bebinian. Kalau lakian, ketika ihtilam, 9 tahun ke atas, mimpi basah lakian, balig kakanak itu. Atau kada suah mimpi basah, kada suah haid, tapi ganap umur 15 tahun, balig. Sehingga balig itu di atas dari tamyiz. Tamyiz tadi 5, 6, 7 tu tamyiz. Selanjutnya syarat sah bersuci, wal ma'ut tahirul mutahhiru. Nah, ini bujur-bujur perhatiakan penjelasan ulun. Air yang digunakan harus suci dan mensucikan. Dua sifat itu lain. Suci zatnya dan inya mensucikan. Karena terkadang ada sesuatu tu suci, tapi kada kawa mensucikan. Contoh apa? Banyu sabun, banyu kupi, banyu teh, suci itu. Kada najis, kada mutanajis. Tetapi kalau dipakai gasan baudu dan mandi wajib, kada sah. Kenapa? Kada mensucikan. Karena berubah, mutaghayyir. Harus suci zatnya dan mutahhir, mensucikan. Apa air suci mensucikan itu? Disebut jua oleh ulama air mutlak. Baca dulu setelahnya. Fala yasihhu raf'ul hadatsi, maka tidaklah sah mengangkat hadas. Wala izalatun najasi, kada sah jua membersihi najis, illa, kecuali, bil ma'il mutlaqi, dengan air mutlak. Air mutlak itu pasti suci mensucikan. Kenapa dingarani air mutlak? Dengarkan penjelasannya. Mutlak itu dalam bahasa Arab sesuatu nang kada terikat. Mutlak ngarannya. Jangan diartikan mutlak tu mutlak bahasa Indonesia, air mutlak. Berarti air nang sebigian ngitu wara. Mutlak itu aja. Mutlak ni dalam bahasa Arab. Sesuatu yang mutlak adalah sesuatu nang kada terikat. Kenapa air dikatakan air mutlak? Itu artinya air murni nang belum tacampur apapun jua. Lain hanya kalau banyu dicampur kupi. Masihlah disambat banyu itu. Lain. Tapi apa? Banyu kupi. Sehingga ada tambahan kalimat, ada tambahan kata kupi. Berarti banyu tu kada lagi lepas dari ikatan. Ada sifat nang mengikatnya. Apa? Kopi tadi. Atau jua banyu teh. Itu berarti kada banyu mutlak lagi. Kenapa? Diikat dengan ikatan dengan kata teh. Kalau banyu mutlak itu kada terikat dengan apapun. Bagaimana banyu mutlak itu? Wa huwa, di kitab lihati, ma nazala minas sama au naba'a minal ard. Air yang turun langsung dari langit, hujan. Nah, air hujan tu kan kadada sifat, murni. Au naba'a minal ard, atau air nang keluar dari dalam bumi, mata air. Nah, ini disebut air mutlak. Itu sah gasan suci, gasan dipakai bersuci, mengangkat hadat besar dan hadat kecil. Fa idza taghayyara. Nah, ini penjelasan. Apabila banyu mutlak tadi, banyu hujan atau banyu nang keluar dari bumi, begitupun banyu hujan yang tertumpuk di muka bumi, fa idza taghayyara ta'mul ma, apabila rasanya berubah. Kan rasanya tadi kadada rasa banyu putih tuh. Tiba-tiba berubah rasanya, au launuhu, atau warnanya berubah, au rihuhu, atau baunya berubah. Taghayyuran fahisyan, yang mana perubahannya nampak banar. Perubahannya nyata, kelihatan besar perubahannya. بمخالطة شيء طاهر يستغني الماء عنه, yang mana perubahan tersebut, dengarakan bujur-bujur, nyanyuk kena. Yang mana perubahan tersebut gara-gara tacampur dengan sesuatu yang suci, يستغني الماء عنه, dan yang suci tersebut, banyu itu kawa dijaga supaya kada tercampur darinya. كالزعفران, seperti janar, والأشنان, dan seperti satu jenis sabun urang Arab, والجص, atau seperti semen, والنورة, atau batu kapur, والكحل, atau celak, لم تجز الطهارة به. Maka dalam kasus ini semua kada sah banyu tersebut dipakai bersuci. Nah, ini dengarakan nih, ini kada mengerti. Banyu nang murni kalau berubah rasa atau kada rasa berubah warna atau kada warna berubah bau berubah gara-gara tacampur sesuatu yang mungkin kita jaga. Artinya mencampurnya tu gara-gara kita nang menyampurnya berubah, kada sah dipakai bersuci. Lain hal kalau sesuatu tersebut sulit untuk dijaga, untuk kada tercampur. Contoh apa kena? Lumut di sungai atau pasir-pasir nang digesek banyu di sungai, lalu berubah warna sungai jadi coklat. Itu sesuatu nang kita kada mampu menjagai. Kawa lo pian menjagai banyu sungai nang bersih supaya kada jadi coklat? Kada kawa. Karena itu gesekan-gesekan lawan tanah sekitar berubahlah jadi warna coklat. Lalu pertanyaannya, sah kada beudu dengan banyu sungai? Sah. Kenapa sah walau coklat warnanya? Karena perubahannya sabab sesuatu nang kita kada mampu menjaga. Gesekan banyu dengan tanah. Berubahnya بما في مقره dalam kitab. Karena sebab sesuatu nang di wadahnya. Banyu tu mengalir di tanah tersebut, di aliran sungai, lalu jadi kuning. Tetap sah baudu dengan banyu sungai yang warna coklat. Begitupun banyu yang warna hijau. Kenapa jadi hijau? Kalawasan tamandak di lumut. Berubah jadi hijau. Sah baudu pakai banyu itu. Kenapa? Karena perubahannya sabab lumut, dan lumut sesuatu nang sulit kita jaga. Apalagi kalau banyu-banyu di danau. Danau kan kada mengalir, ada waduk kaya itu, lawas tamandak, hijau kenanya. Sabab apa hijau? Lumut sekitarannya. Apakah kada sah baudu? Tetap sah. Kenapa? Lumut sulit dijaga. Kalau perubahannya dengan sesuatu nang memungkinkan bagi kita untuk menjaga, banyu bersih, kita sorang membuati kopi, kita aduk, kada sah lagi dipakai baudu. Kenapa? Perubahannya sebab sesuatu nang memungkinkan kita jaga. Kanapa gerang dibuati kupi? Ikam jua nang membuati, lalu menjadi kada sah. Kalau perubahannya dengan sesuatu yang mungkin dijaga, maka banyu tadi kada sah lagi dipakai baudu. Tapi kalau perubahannya dengan sesuatu nang kada mungkin dijaga, seperti gesekan tanah di sungai lalu jadi coklat, atau tamandaknya banyu di danau sehingga menjadi hijau karena lumut, tetap sah dipakai baudu. Kalau perubahannya sebab sesuatu yang mungkin dijaga oleh kita, atau bahasa lain, ulah kita nang merubahnya, dibuati kopi atau teh atau pewarna dan yang lain, atau zat kapur, atau dibuati semen lalu diaduk, sah kada baudu banyu semen? Kada sah lagi. Kenapa? Pian nang merubah. Mungkin aja pian jaga supaya kada tercampur. Beda kalau sungai, danau nang hijau, sungai nang coklat, perubahannya sesuatu nang kita kada mampu menjagai. Kawalah pian menunggui sungai supaya kada tergesek tanah, supaya tetap kada jadi coklat? Kada mampu. Sehingga baudu di sungai sah hukumnya walau warnanya berubah. Asalkan jangan pas pian mencabuk, mencibuk, Pas takana nang kuning larut. Buang. Nang dicibuk tu jadi mutanajis inya. Kenapa? Ini kurang dua kulah. Ada di situ ahi larut ampun kawan. Ampunku ja kawan masih betakai sana. Buang, ambil basah cibuk. Asalkan jangan pas takana najisnya, sah beudu di sungai. Begitu pula kena beudu di banyu laut. Maka berubah rasa banyu laut, Bib, masin. Tapi tu perubahan rasanya kada kawa dijaga. Kawalah menjaga banyu laut supaya kada berubah masin? Kada kawa. Sehingga sah beudu di banyu laut. Nah, ini nang dimaksud tadi. Fa idza taghayyara ta'mul ma au launuhu au rihuh. Apabila rasa banyu atau warnanya atau baunya berubah dengan perubahan besar sebab tercampurnya sesuatu yang suci yang mungkin dijagai, yastaghnil ma anhu, seperti tercampur kopi, tercampur semen. Ini hal-hal yang mungkin dijaga oleh kita. Kalau berubah sebab-sebab itu, ini dicontohkan di sini kaza'faran, janar. Janar tuh dibuat ke dalam banyu, berubah kada warna banyu? Jadi warna apanya? Koneng. Wal usnan. Usnan ini satu jenis tumbuhan nang dipakai orang Arab gasan pengganti sabun. Jadi ada tumbuhan ngarannya usnan di Arab, itu nah dipicik-picik, bebuih, lalu menjadi pengganti sabun. Kalau berubahnya gara-gara usnan, kada sah lagi dipakai untuk mandi wajib dan beudu. Kenapa? Mungkin dijaga, pasti ada nang berbuat, nang merubahnya. Wal jas atau semen, berubah gara-gara semen, kada sah lagi banyu itu. Kenapa? Mungkin dijaga dari tercampur semen itu. Wa nuroh atau batu kapur. Nuroh ini nang dipakai orang Arab untuk memutihakan dinding sebelum dicat. Kada sah jua kalau berubah dicampur nuroh. Kenapa? Mungkin dijaga. Wal kuhli atau celak. Nah, sama celak. Kalau berubah banyu dicampur celak, kada sah lagi suci mensuci, kada lagi mensucikan. Kada sah lagi dipakai beudu. Kenapa? Mungkin dijaga percampuran tersebut. Lam tajuz at-taharatu bih, sehingga kada sah lagi bersuci dengan banyu-banyu nang dicontohkan berubah sebab benda-benda nang mungkin dijaga agar kada tercampur. Beda kalau kada mampu dijaga, ingatakan. Seperti kena sungai nang tegesek tanah, lumut di danau, dan contoh-contoh lainnya yang insya Allah kita baca di perjumpaan berikutnya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Sebelum kita baca doa khitam, sedikit kita membaca tahlil untuk beberapa almarhum dan almarhumah, sanak famili, keluarga, jamaah majlis.